Ajmo bi lopti, idemo malo pas, ajmo li koliko. Ajmo ga. Tio, visoko si Tio. Gabi! To su se izgubili, što je s vama? Tio! Gabi, dole još! Tio na 10, Tio! Ponesi jaci. Bravo, bravo. Gledaj. Skoči Nena. Ajmo Nevojte, priđi tamo. Ujke, zovi odmah Klasić, pa zovi odmah Vojnik. Bravo, Evo druga, ajmo da se čekamo. Vučina iza lopte, Vučina. Bez faula. Tako, odigaj, ne pred. Evo, ajmo! Može! Dajmo ti! Bravo, majstor! Dobro, Sava! Dobro, Miloš! Sava, gledaj opsaj, sine! Bravo, Miloš, još tamo! Gabi! Nazad, nađi sebe, igrače! Ajmo, Bodine! Ajmo, brzo nazad! Daj dugu! Daj, Peđa, daj! Daj loptu u prostor si! Ej, gdje je, daj! Lipe! Ajmo igraj! A to je ono što priča, vidimo iza leđa, sin! Ajmo uvijek desno! Evo ga! Polako ne skladaj, polako! Nastavi, Mađo! Šta si rekao?
Miličko! Probaj jako! Filipe, prati Filipe! Skači Sava, skači! Ajmo Sava! Oskoči bre! Jole, ne ispadajte visoko. Gabi, tu sine, tu sad. Pa ćemo posle vidjeti. Tu, ej! Tu, izlazi! Đole! Prati tamo Vojine! Bravo, Gabi, bravo! Dobro Žile, dobro sine, ajmo idemo dalje. Brži Đole, brži Đole! Ajmo tamo Miličko! Priči to! Bravo Laki, bravo sine, bravo! Aco, još izađi, Aco. Ajmo Filipe! Ajmo Filićo! Filipe, pomeri malo! Ajmo još, gledaj sad se radi. Ajmo igramo tamo. Dečko! Može! Presti tamo, Vučina! Ajmo Mladene, ajmo korner, Mladene! Bili još iza lopte, Mili, Žile! Suprije tamo kamenom i neći. Filipe! Dobro, dobro. Ajmo Filipe, presam ćete Filipe. Sad uđi. Dobro! Pa Filiću. Peće, još nazad, peće. Evo ga Mađu, daj Mađu. Sad se kuću Filipe, a ne okreći sine, ti se ne padaj. Ajde, da ne igraš 10 igrača. Ili ajmo taj centar što da bude dobro, 5 igrača, napunimo tamo tu pozemnicu. Okreći, ide u... Samo strpljivo. Ajde, idemo na šut. Sprve! Dobro. Evo Tio! Redi se nazad, Damir! Hoće, Vučina! Dobro, kreni se, ajmo, Mili! Idi Filipe, kreći! Miličko! Vodi taj centar što drugi... Sava, ajmo Sava, pođi slobodno Sava! Bravo, Filipe. Ne može bi vaša Mili nikako, kako može bi vaša? Ajmo. Ajmo sin igra. 10. Dođem ga mogu. Lako. A može bez... Ajmo, nema veze. Filipe, ajmo! Dobro! Kako je lep! Vrati nazad. Nazad, Tio, još malo nazad. Ajmo peći. Godine još malo se pomerite, alo. Ajde napravite više.
Mili, koncentracija, mirno, bolji cetiću. Ajmo, pogodi sam, digni glavu. Ajde bre, kako igrati. Ja Loša, bih dođi, stavio loša. njega, Gabi. Bez slova, slobodno. Evo ti, evo ti, evo ti, evo ti. Daj oči, on pali tu, bre. Daj oči. Vodu tražite 5 minut, bojte pa to ne... Drago! Drago! Amedo! A požuri malo ne igramo, brate, stoji. Žile, žile! Dođi do centra, djeluj odatle, žile. Pogledaj, da lako se čuvat u liniji stoji. Mili, ti isto, sine, uđi u sredinu pa djeluj odatle. Molim. Ajde bre, druže, više napravi to bre. 5 puta prekidamo takmicu zbog zaštite. A ko stio, ko stio? A, jesi ti Igor? Pa nije problem nikad. Meni, ne stoj crveni, ne stoj! Ajde. Drago! A ne igramo, čekamo vas, Drago! Pogledaj. Ili, ajmo premini tamo sa Žigo, nek mi Žiga dođe ovdje. Ajde, nek čujemo. Ajde. Ajmo, dođi Vladu, daj Vladu. Daj Vladu. Lako, ne ispada, ne ispada. Samo rad, Pusti samo to rad. okolo, Sava, nije to opasno, pusti to. Ajde. Dođi Vladu, dođi Vladu. Sad. Igramo tamo, neću ovdje Bliže igraču. Neka je vraću, tako, ajde. Nešo, Polako, polako. Ajde, Miri, ajde, obrani. Vojo, iskoči malo prije, molim te, Vojo. Još nazad, Vlado. Naći, Mili. ne može, naći. Mili! Ajmo sada, skači, ajmo. Ajmo, jedan. Tio. Daj, Tio. Bravo, ajmo samo. Dobro, Tio, bravo. Miloše, nazad malo, 5 metara, nazad. Ajmo izlazite brzo, Nešo, Aco. Kupi, Aco, uj. Luka! Kupi, Luka! Dobro. Bravo, sudija, bravo. Dobro, Gabi, samo brže, sine, brže. Kjele, ovo će traje do 10 čas kako ćete krenuli, A što ću, brate, evo više. Evo lopti koliko hoćeš, brate, daj, igrajmo, brate. Zađi, Nešo. Prati ti jači, tako, bravo. Uvijek ti stati do kraja. Ajmo Nešo. Polako, bliže. Nemoj da te meti ništa, nemoj da te ništa ne meti, samo ti svoj igraš. Što praviš preko za... Stani, nemoj da izložiš trener. Nemoj da... Slobodno, ajde, pusti. Evo ti ga brzo odigraj s njim ponovo uzmi. Ajde, ponovo uzmi. Ajmo, idemo naprijed. Ajmo, idemo naprijed. Ponesi, pravimo viša. Ajmo ti. Ništa ti. Ajmo, kanap. Skoči, Filipe, ti.
Visoko si, Đole! A vidimo se postaviti dron. Žile, spavamo sad, Žile, Vojine. Ajmo sad, ajmo! Žile. Bravo, majstor! Filipe! Mlađi, Nešo. Uzmi je! Odigraj! A pomogni Dedar! Lazi! Kruniću! Brže, Žile, brže, Vojine, brže! Ajmo driblaj, pravo na njega, Žile! Ne dajmo da uđe! Bravo! Dobro, ajmo nazad! Sava, idi! Bravo, Aco, sam si vuči, ajmo iznesi! Bravo, bravo! Evo ti Peđa, beži u Dajmo da igra, bez Stavi, ajmo Peđa, ajmo Sava. Gabi, desno. Ajmo doći go, bravo si, samo ti igraš. Ajmo Peđa. Ajmo Sava! Ajmo izlazi brže, evo je Mađo. Ajmo izlazi brže. Još Mađo. Sad. Dobro, još Voća. Dobro, nema veze, dobro. Ajmo samo tamo blizu, na mjesto. Zašto tako nije? Ajmo ti Ako izađi, Vujku, zašto? Ako, ti ovdje izađi. Nemoj da igra, bravo! Gabi, ne gubi je tu, Gabi. Prati tamo Voća, proći on, ajmo! Bravo! Gdje smo, Voća? Jači. Bravo, daj, Peđe, traži. Evo Jaco. Sava! Bravo, Peđe. Neši baš leđa, Neši. Ajmo, Sava! Ajmo! Radi ga tu! Ajmo Voća! Đole! Zatvori desno, Đole, desno! Desno! Trojica ste! Čuvaj udarac! Ajmo centar, Šusinjo! Vojo! Vučina, pogodi. Samo se pokloni. Ajmo jedan bre! Brže! Tako je! Drže Luka, odigraj, evo ga. Ajmo Džoma gleda, evo ga, ide go, ajmo brzo. Padi ga! Brže ti! Ajmo, nema ispravi se. Žiga, stojimo, Žiga! Žile! Žiga! Žole, brže! Brže, evo ti podiš Sava! Brže! Filipe, primakni se, Filipe! Ajmo, skoči! A skoči na lop! Sam si! Ajmo, Mili, gazi, Mili! Lako, bez faula! Bravo, sine, bravo se prati, učiniću, prati. Učina! Učinić! Prati to si! Skači Sava, idi Bodine! Brže, Peze, brže! Čuvaj offside, Bodine!
Brže Moša. Pasaj. Evo, imamo dubinu. Vujke. Zole, na 9, zablokiraj 9. Maraš. Ajmo Siniša, idemo tamo, ajmo Aco na skok, Nešo, ostani ti. Siniša. 16, Mađo. Žile. Aco. Aj. Učina, pazi osad, Učina. Dobra. Ajmo, Filipe! Leća! Uzmi mu je, bre! Ajmo brzo nazad, okreni se, brzo okreni se. Brzo daj! Ajmo sam! Daj, Vojo! Moša, previsoko smo, Moša. Sala do kraja, Sala! Evo ti, Filip! Ajmo, Filip! Bravo! Sad! Evo, sudi! Malo brzo skopno. Nemoj preko da izlaziš i brzo se pazi, ali... Ja ti nešto si ne pričao, ti smo trebao glavu. Ja bih što ti pričao nešto. Gdje si ti, Jodorović? Sve su, ajmo sve što dođe. Filipe! Pusti njega da vidim, ajmo. Traži 9, majstor, ti! Sve od... Filipe, stani u zid! 1! Maraš, stani u zid! Tako! Odijena, alo, samo radi tamo, alo. Bravo, majstor. Daj mu je! Bravo Mađo, bravo sine, bravo, odlično! Ajmo, moram. Bravo Mađo! Ajmo odigraj odmah Mađo, igramo odmah, ajmo! Malo, kreći se malo, Maraš, ne ispadaj, Maraš. Driblaj! Bravo! Dobro Žile, dobro Moša! Ajmo sad se vrati Žile, ti umjesto njega, Žile! Moje, moramo neka brže, sin. Da imamo kontru da pravimo. Ajmo, Filipe! Vujke, hoću da si defanzivnije malo, Vujke! Vidiš da nam je tu rupa. Zole! Ne vraci se od gola. Ajmo isto, Sinjo! Siniša! Vrati loptu tamo malo, alo! Ajmo Vojne na skok tamo, Mađo odbijena! Zole, vrati! Učina! Čuvaj gol, moj! Vidi ga! Siniša! Ajde da radimo. Ajmo, igramo, raspored, ajde raspored. Dobro, Tio, Miloše. Što je? Dobro. Što priča, nema se. Jako Vojo. Bravo Učina, dođi Žile, dođi!
Ajmo Mađo, odigraj, Vujke, odigrajte, Mađo, Vujke, ajmo odigrajte, ajmo. Evo Gaco, evo Gaco, evo Gaco. Ajmo, idemo 12, evo ti ga Manojlović, ajmo brže. Ajmo Voša. Evo je još, prati tamo, Vučina. Bravo, sin. Ajmo sam, bravo! Brži si samo njega! A s golmanom nešto odigrati. Gledaj! Ne prefiraj sine, jedan igraj futbal! Ajde, ajde. Miša, ajmo nazad. Voša, odmili smo se previše. Sinjo, odmili smo se previše. Sinjo, rupa je tamo. Godine! On te gura, sine, onda moraš u fond igrat! Padni kad te gura, jel? Dio, desne. Zlazi nešto, zlazi me. Peđa, po mene lijevo! Evo ga! Ajmo, Malaš! Ajmo, Filipe! Pazi nešto. Peđa, nađi se neđe, Peđa! Ti to vrijeme setaš, sine! Evo ga Vujke. Zole, tu malo izašte malo! A ne otvaraj se mnogo! Tio, Gabriele! Malo! Evo ga Voša, ponesi još. Dođi tamo. Vujke, Vujke. Skoči slobodno! Ajmo ti, ajmo uzmemo je pre! Evo ga, nastavi. Pritismo igru, Voša, ajmo brže. Samo! Čekaj malo. Dio. Vi trebali idete u trener, sine, da vi niste futboleri. Gdje? Brzo Đole, tako, bravo Đole, ajmo Filipe. To je futbal, sine. Radi ga! Penal, sudija! Da li je ovo moguće? Šefe, ovdje sjedneš. Ovdje sjedneš. Pogledaj što radimo. Znaš, imamo situaciju tu njemo. Dobro. Ajde, Dago, batali više klinci. Vidim, gledaj, batali. Ne, ja, čuti. Zađi, Nešo. Čole. Oj, zađite na njega! Krunić, brže Krunić, još Krunić! Bravo Vojne, bravo sine, stiži Ati. Evo, Peđa! Bravo, Maro, bravo. Odi. O, Maro, Takla te, samo nema vez igre. Nema, čuti. Ajde, igraj. Ili Dago, bilo kom. On mi tamo nazad vraća. Evo ti Ati. Ajmo, Bodine, ajmo skoči. Uzmi mu je sad. Ajmo sve. Ide. Peđa. Doći. Brže, Gabi. Daj, izbituj. Čape! Peđe, daj mi da gazim. Ne mogu uz dvicu. A nekad nemaš desne noge. Peđa, ne vraći nazad. Ajmo ti. Ej! Sedam. Tio nazad na sve. Miloš, pusti nazad. Učina. Miloše, ajmo nazad, Miloš. Gabi. Evo. Miloše, počneš da se vrati. Nazad se vrati. Ajmo driblaj. Čuvaj gol. Ajmo. Ne pričajte, ljudi stoji stvarno. Filipe, idi pozadi, Filipe! Dobro, sad, faul, ajde.
A ja znam. To ne može tako. Evo si Miša! Sava, Sava! Đole, Đole, pozadi! Dede, Đole! Ajmo izađi, izađi na njega! Goma, fataj! Ajmo, Mađo! Niko nije gotova. Vojo, Gabi! Vojo! Ajmo! Skoči, Sava! Đole! Peđa! Peđa, sine, zatvori bar nekog! Brže, Kulić, brže! Ko je to, Kulić? Obaci je neđe, sine! Ajmo gazi! Mađo! Gabi, skoči! Zovi ga, Vujke! Miloš, ajmo tamo! Ajmo, Sava, brži se od njih! Brži se od njih! Filipe! Vojo! Dobro. Vodine, uzmi mu je, ne zna! Evo ti ga mlade, saj kasno. Pusti ga sad. Napadi ga! Bravo! Filipe, mora, to je tvoja strana. Nijedan nam nije da cini lopti, Bliže! Sam, Vojo, probaj! Idi, Godine! Ajmo, Sava, skači, kreni se, Sava! Pozadi, Filipe, skači, Sava! Ajmo, Filipe, presvuči ga, Filipe, okreće se lopta! Bez faula! Tako, vidiš, Dođi, Mađo! Padi ga sad! Ajmo malo lijevo da igramo, ajmo sve igramo udar. Minjaj, Mađo! Pomeri desno! Dođi, Sinjo! Momci, još 30 minuta, istraži dan! Ovako, kugi! Filipe! Aj, strči barem te Petra, bro! Bježi, pređe, damo
brži si sad. Gledaj ga, gledaj. Dođi Luka na loptu. Duže je baci Sava, duže je baci. Bravo! Stali ste! Čole, leđa, čole! Ajmo, čole! Ajmo, Sava, ajmo! Proći jedna, brže, Peće, brže! Evo ti čole, Peće! Brže, čole! Sava! Ajmo, Filip! Če ubačam svako, čole, iza leđa. Vrati se nazad! Đorđe! Ajmo tu, ja, brate, tamo na osnovu slijedi. Sam si. A da, brate, brže, brate. Može povrat sad. Ajmo. Dio. Eto, masi, tači. Gira ti je tu isto. Ajmo, Gabi, ja. Pazi malo vjetra. 2-3 minuta. Ajmo, Sava! Dobro! Ovo! Čole! Ajmo priđi tamo Mađo da ga damo, Mađo! Priđi da igramo, ajmo! Daj Mladinu! Daj mu loptu! Ajmo Mađo, ajmo sine, igramo brže! Tio! Ajmo pravo na njega, ajmo dupli igrati, traži dupli! Ili vidi, nemoj mogu, čekaj. Halo! Pazi udarac! Bravo, daj, Vojko! Ajmo, Filipe! Ajmo, Filipe! Skoči Sava! Sam, brže, leđa! Bez fala. Još gazi! Samo naprijed! Ajmo, idemo sad! Šile, lijevo, tri igrača, Šile! Priđi Voša, Sava! Ajmo, Sava! Filipe! Skoči jedno do bati! Igraj! Polako kuši, napadni ga! Bravo, Maraš, ajmo! Peća! Ajmo, Aco, otvori se. Gola! Ujke! Daj, ti je sam! Brze, daj sam! Ajmo sam! Proći, sine, ne si kraj se, proći, ajde! Brže, Vujke, druga strana. Ajmo Mađo sa Sinjom tamo. Ajmo Đoma. Ajmo Sini, driblaj Sinjo. Bravo! Sudija, bre! Bravo, Gati, bravo! Ajmo, Vukčeviću! Radi ga tu! Brže bodi! Vadi ga! Peća iz drugog plana, Peća! Bravo, dobro! Dobro, majstor, dobro! Sam ti je dobar udarac! Dobar! Dobro, Sava, dobro! Vidiš kad može, kad hoćeš! Ajmo!
Tio! Mađo! Bliže. Ajmo peđi, skoči. Skači, ispada. Ne možete proći. Kuniću, bliže. Ne možete proći, zapadi ga, bre. Golman! Brže! Filipe! Ajmo, Sava, skoči, Sava! Brže, Fićo, ne boj se! Bravo, Gabi, bravo, Rudojč! Bravo, Rudojč, brže! Đore, brže, Đore! Druga strana! A jes, ne možete da ubaci. Ovo, Peđa, sam, Peđa! Imaš Peđa! Peđa, smiri je sam! Polako, Đore, polako! Bravo, Gabi! Nosi, Zinjo! Druga, voća, gledaj! Ove, za malo, Ajde, čekaj, Voća, ti grešina, malo! Niša! Ajde, igrajte! Bravo, bravo! Evo mi za Dacko, koga će koji Ajde, ajmo vodim! Ajmo sada! Budemo je tamo. Ajde sad, daj mu! Daj! Bravo, dečko, bravo! Doktore! Dobra. Šta sam na te? Log! Evo brzo, Mađe, guraj, Mađe! Ne, sudnije! Bježi tamo, Teodorović! Maraš! Nikola! A bježi vamo gdje ti je mjesto. Dobro, sudija! Aco, Sudija! zovi ga pa pođi, vi ste s desne strane. Tako, stani tu. Sudija! Milić! Daj, sudija više! Golman! Čuvajte te lopte, 7 lopte su sudija. Uzmi lopte tamo našu. Halo, Bezmao Zvojić. Koliko lopte ima? Uzmi tamo sve lopte. Edo! Sava, ne vraći lopte. Odirajte, idemo naprijed. Sava, slobodno, nije bitno. Godine, ovamo dođe. Sava, gledaj, Godine dođe. Čuješ? Sava, tako se na mjestu jedna vrata. Idemo što je to, sprint. Dajte, Vili. Samo radi. Dajmo nazad. Filipe, čuvaj offside, Filipe. Raširi malo. Sava, ajmo! Bježi, Sava! Daj, Peđa! Peđa! Igraj! Pa igrajte futbal, bre! Baš se izašto me košta život! Okreni stranu! A te? Alo!
Neka gura, Đole, neka gura! Ajmo, Maraš, kreci! Kreci, Nikola! Maki, važno, jedan. Kreci, Nikola! Bravo! Bravo! Gabriel! Gabriel! Ajmo, skupi Toma, idelo. Ajmo Mili. Maraš, mogu sa! Bez faul. Povreda je tamo Mićo. Tamo desno. Evo Gabi, Korner na gore. Delegat. 5 minuta je skratio prvo povred. 5 minuta. Aj, molim te, vodi računa na ovo. Molim. Vladane! Kam dogirao, pa to neko kina. Kano vera? Ja vidim da nije. Bez faula. Malo, sudija. Evo Siki, evo ja. napadi ga! Ne daj mu da razmišlja, bre, brže malo! Tio, visoko si, Tio! Napadi ga, Mugi! Sala, pomogi Sala! Onako zamatno da ustane. Ajmo na puli tamo. Dario, ti se grijaj, brže malo odmah ulaziš, ajde! Čuvaj Vojo! Bježi Sava! Bješ tam! Jako, Đole! Filipe! Uči se unutra što kada, evo je! To je Đorđe! Ajmo, Vujke! Ajmo! Evo naš. Padi ga, vodi! Pomogni, Mugi! Ne daj da centrira! Brže Vojo! Ajmo Sala! Filipe, kreci, Filipe! Skoči Sala, skoči! Ajmo, Filipe! Pa skoči naša! Igaj, Mladene, bre! Sam! Gledaj! Bravo! Opadalac, vjeruj! Daj! Bravo, majstor, bravo! Brže, Aco! Vujke! Ajmo izlazi brže, Toma! Ajmo prati tamo, nam samo da nas poli sinju. Vošja, mirno, strpljivo, Vošja!
Dosta, six. Ajmo, uzmi loptu, mladi, uzmi loptu. Evo druga strana, evo druga strana. Ajmo, pomeri malo! Bodini, skoči, Bodini! Evo, poredi pravo. Bugi! Bliže Mugoša! Ovdje je Maksa čast. Traži mi kabel onaj, ne znam od koga. Bijeli, stali ste, Bijeli! Ajmo, laki, ukreni se za loptu, laki. Ja sam oko toga, evo sad gledamo budu pačice kad se završam utakmicu, ovo je A ne to, jer nemam stat u loptu dobro. Ajmo, dobar skok, Pujke. Toma. Skoči, Gabi! Još, Gabi! Sporo, Vujke! Dario! Idemo, Mađo, napredu, široko, Mili, široko! Napadi! Široko, Mili! Bravo, Tio, bravo! Daj, Tio! Ajmo Sava, brži se njega! Ajmo! Evo ti go sad! I za 10 minuta svi da sam Čuti! Vrati tamo, Lazo, opet ti sinjo! Dobro! Evo ga! Dobro, Sava, dobro! Gdje je da prolazi, da? Mađo, ovo da radiš, Mađo. Aj, pita, ali go. A kaj se dođe kao da kako kući? Ako će ga dolazi, što u Raštinu mogu se Svađi mi vratiti ne do Njeno, veli hitno treba da mu donese Bez faula, moj čovjek podanak na traži. Sad na pani do Ja sam rekao da neću ići. Daj, Šmrve! Mogu nemo što Daj! sad da se dolazi iz Buda da mu se čas. Bez faula! Ajmo sad! Ajmo, kreni se, Sinjo, radi, Sinjo! Ajmo, Sinjo, gledaj, Laki! Ajmo, Peđa, može li, Peđa? Ne daj, Tio! Gabi, još malo si! Bravo! Ajde, primi je. Ja ću posla poruku, ja vozim za kotor. Kome? Primi to, Lazi! Ne mogu odgovarati, ako te žene ne javljaju se. Ili zovi reći ili se ne javlja. Ajmo, Pusti da rećemo sad, će imati da izađu. Kad izađu da ga donesu, samo sede ne može. Idemo za 5 minuta. Đole, izvoj ti, Đole! Evo ga, Laki, evo ga, Sinjo! Bez faula! Bravo! Poslali mu makalo. Na loptu više. Maraš, Mugoša! A sigurnije, majstori, sigurnije to! Neki tu. Može 4 dana. 4 dana. Samo za redu. I ništa ne znam da ne dava za ove godine. Polako, Đole, polako! Bravo, majstor! Nazad, Đorđe! Ne padi ga, Bodi! Ne padi ga, ne okrivni, idi za njim, sin! Čuvaj udarac, Đole, čuvaj udarac! Tako, bravo! Ajmo, Peđa! Ode je, bože, šta da kao? Da. Ode je, bože, kako to je, vidi? Metar više. Odmah sad, jel? Peđa! Niću! Bačković! Dario! Sudije! Evo nas! Ja sam čekao da dođe da skoči tamo.
Đole, igrača svi! Gabi! Za ruku! Ajmo! Dio! Evo, tačno siksi. Nije, da šutni. Sava! Umore bude. Brže boje, oti Filip! Spijema to nastavlješ. Vjerojatno, on još sad. Sava, ajmo Sava! Nemoj se! Evo ga brže, Loška! Mađo, daj! Ajmo lijevo, Mađo! Lijevo, Ajmo, Mađo! ajmo. Evo ga! Kurelo, ajmo si na pravo! Pomeri! Dario, sasvim u sin! Mogu se izbije loptu, sine, ne driblaj tu. Đole, napravi raspred, Đorđe. Pomerite desno. Baš, samo da koliko je prtam šan čovjek. Ajmo, Sava! Pređi mi on. Dobro, šef, dobro. Filipe, uključi se malo, sine. Ajmo ide lopta! Vujke, gledaj, Vujke! Dobro, mogu se, dobro. Ne padni ga! Ajmo, nemoj, uzmi sad! Uzmi! Evo, bez slova! Brže, Đole! Đorđe! Sava! Ajmo, Đole! Skoči! Priđi, sine, ne tako! Ajmo brže mi! Ajmo minjamo malo strane! Aco! Zađi Toma na centar, Toma! Sviđa ga mi. Evo je. Viđali mu loptu nego... Iznenadila ga lopta! Pička, mati. Ja dvojka, Nije lijep. Pa šta si mislio? Ajmo, Vukčić, ja da ne bi, ajmo. Evo dobar skok! Vujke svaka te preleće, Vujke bre! Prati tamo Siniša, prati Siniša! Daj, Đole! Ajmo, Sava! Odigraj brže, povrta! Ajmo Sinju, uđi tamo Sinju, traži! Dobro, Sava, dobro. Brže, druga! Evo ga Toma! Alo, igraju momci! Samo se brane, ali mogu se nikako izvrne. Samo se brane. Ali ništa ne radi. Sava! Bježi ako dođe, ako ne dođe, nije dobro. Đole! Povratna, iz prve. Brže, Gabi, daj! A daj je tamo, sine! Kako vode, evo. Gabi, samo na njega dugu daj! Na njega! Ajmo, Dario! Pomognite! Tako, još napred! Dajme tu se tebi, iz prve malo. Još učići! Bravo, ajmo! Probaj. Prati tamo! Kako je dobro. Ajde! Go! Bravo! Šta se Lazar? Ja isto. Ne, sve da pezi kada je. Crni su ubici. Ja sam se Lazar vjeda. Dobro, vidim. 0-0! Ajmo 0-0! Filipe, dođi ja! Godine, igra nas Ja pitu! aplaudiram Lazar. Aco! Dasić! Bravo zbilo, popravljamo. Dasić! Ne, Mađo! Stefane! Brže! Alo, Six Toma! Sigurno nije tamo! Mili, sad odmah.
Ejde bre, 20 minuta ne možete izdržiti. Igrate futbal bez treninga. Šta je sad, ko je? Može. Če Miša? Na Grci to, ja? Ajmo kreni, ovo bre! Sad u sredu igra opet. S kim igrate? Ajmo brže Voša, brže sin igramo! Brže igramo! Miša, povećaj malo! Bravo. Vidi zašto me fausio. Nije, no Bravo Laki, bravo sin, ajmo nazad! Ja brene, ajmo sine, daćeš mi, ajmo! Ćemo li mi? Ne mogu čekati na kraja da ne vidim. Ajmo 0-0 za nas, ajmo igram mlađe! Ali da je bilo da se uključim ja sad sat vremena da ne bio, ne? Lako ću ja da gotoru. Još sine! Još sine! Bravo, bravo! Ovo nije si ne fausio. Brže, Gabi! Ajmo Sava, evo je! Bravo sine, bravo! Ajmo Radren! Bravo, druga strana Mađo! Druga strana! Bravo, ajmo Vujke! Baš lijepo igri. Kad ne gdje igri? Evo ti ga druga. Bravo, Voj, opet putuje lopta 3 sad. Bravo sine, ajmo! Prebači se da tamo sve. Daj to bre, jebote! Daj bre. Ajmo više, Laki! Bravo si, ajmo doći go! Korner je kako nije, bre, pa pravilnički lopta otiče, vidiš? Aj. A dobro, ali ovo je korner bi? Dobro bi je dobro. Samo? Taj santimetar. Ne, ali brzi ide. Da je malo duže ta lopta tamo išla, onda bi upatio, ali ovako je predik. Čole, izvozi loptu, sine, ne možda baci, vidiš! Backović, ajmo u sad, sin, ajmo! Ajmo dobar centar šutu! Evo. Ovo je loša, sine! Ajmo sine šutu! Evo je baš. Prije nije jebo. Bravo. Bravo! Bravo. Oša! Dobro igra. Ajmo ja. Ićo! Krunić! Ovaj, stuze li ono ovdje? Ne možete bez toga ništa. Oša, pezi, ajmo pezi. Evo, još jedni izme. Tio! Jedan. 15-7, jel? Ajmo naša mora, ajmo brzo! Evo je Sino! Evo je Sino!
što nema, je samo to je prebačeno. Sve se može da je šesticu. Bravo. Oj. Bravo! Ajmo trči, ajmo trči, Ili! Bravo, bravo, Boša, dobro trčanje, odlično. Trči tamo, Mili! Dođi, Sinjo! Evo ga, Mađo, druga strana, Mađo! Prekid, Daco! Evo lop! Ajmo, Mili, gaz. Evo, nađi stanje. Idi na šut. Bravo, Sine, bravo. Sudija, Mađo, dođi. Daj to. Tomi. Gabi. Bravo. Mene isto sve. Po jedan, samo polako, nego trži. Može ja. Dobro, sve. Bravo. Zoni. Može, Mićo. Ajmo dobar skok. Tako. Dobra, taj ideš. Nije dobro. Bravo, Simo. Ne dvojici. Toma okolo, Sine, skroz okolo. Ponovo šir. Ajmo, Miša, na loptu, Miša. Ajmo, Mira, ajmo, radi, Vujke, radi, Sinjo. Evo ga, Mira. Tako, Miša, nastavi, Miša. Evo ga, koristite više svježo. Ajmo, koristite, Mira, ponovo. Ajmo, evo ga, Miša. Evo druga strana, Miša. Tako, ide lopta. Tako, neta, Miša. Priđi, Miša. Vujke, ideš okolo nje minut, Vujke! Ne kruži ako nije, idi pravo na nju. Ajmo, Miša, uzmi loptu, Miša. Ajmo, Aco. Ajmo, Voša. Traži se radi. To je dobro. Još. Bravo, ideš šut, Sinjo. Bravo, Sine, bravo. Evo naš opet. Mala leđa, brzo odradi. Ponovo mu je daj. Tako, Miša. Pravi igru. Ponovo dođi, Miša. Ponovo ti sve. Ajmo ti sve. Ti imaš snage. Ajmo. Six. Tako, okolo sad, Miša. Tako, idelo. Okolo, s tobom slobodno. Ajmo druga. Može. Ajmo, Aco! Miliću, bre! Aco! Đole nazad, Đorđe, nazad! Đole! Miša dolazi na loptu, Miša! Đole! Vrati se nazad, nemam izmjenu više. Što nisi rekao prije minut? Idi pravim izmjenu, on neće da mi kaže njema. Šta će da mi zađe, 10 minuta pet. Ostani tu na centru. Jel' opet vidio to? Evo ga mi. Mijeno, hvala. Samo bez ruka, Drago. Evo ja, Mili. Ajmo, auto izvedi. Bravo. Ajmo dođi. Zađemo. Ajmo vas.
Dobro, šef. Jako, daj. Tvoj sin. Miro, bradi loptu, bradi loptu. Bravo, Bravo, ajde. Pazi golmana. Vrati se nazad, Vučićević, umjesto Manojlovića, Vučićević. Ide, svaka čast. Sam si, odigraj iz prve. Odigraj iz prve. Ajmo Siniša, ajmo Miša, gledaj druga strana. Bez faula si. Jače bre! Miša, pravimo nervozu bez potrebe, jel? Nema potrebe, ajmo samo mir. Vujke, uđi u sredinu. Druga strana, Sinjo. Dođi mi. Bravo, Mili, bravo. Bravo. Sad je gore, evo ti ga Sinjo. Povrata. Druga strana i ostani Mili. Ostani Mili. Ostani, potroši se. Učali svi kao ovo. Miličko, ja te sad pohvalim si. Miličko, rekao da ostaneš si. Odvoji smo se svi, Miša, Vujke, Sinjo, pogledaj kako stojimo. Lazo, daj i nastavi, nema potrebe za ti, Lazo. Pazi. Čekamo loptu, Mili, ne napadamo, nego je čekamo. Golmanu! Bori se neko. Dođi se, evo ga Sinjo. Ajmo zgaziti, uđi tamo, otvori, ostavi u prostor. Prvo na njega! Bravo, Raki, bravo, Sine, bravo! Leđa! Smiri igru! Moša, smiri, Daj tu loptu, bre! Pomozi tamo, Miša! Vujke! Prati ga neki, prati ga! Do kraja! Ovo je pravi penal. Ajmo! Stavi se! Toma, ne dajmo loptu, Toma! Ajmo se, Siniša. Ajmo, zgazi to sam. Povrata. Evo je! Ajmo, driblaj! Kukavica je. Izađi, Godin, izađi! Da ti je ne moraš, ajmo igraj! Izvedite ga. Kako nemam izmjenu? Nek stoji tamo. A minut prije toga pravim izmjenu. Vidi da pravim izmjenu što digne ruku, ima grč, vidi zadnja. To su takva djeca, bezobrazna, nevaspitana. Minut prije toga vidi da ću pravim izmjenu što digne ruku i ne mogu ići. Koliko to imamo ovdje, a? 8 minuta. Na flašu.
šansa. Da si legao, sino? Nego mogu ti pričati ovako od pet. Eto, tako je da biješ, ipak dođu do dvojeđice. Odbiješ. Bošja! Bošja! U sredinu! Ujke polu desno, ajmo. Bošja! U sredinu! Samo mir! Okolo! Drži loptu! Ponovo dođi! Miša, izađi, Miša! Još koliko ima? Hvala. Ajmo izađite, Bošja, Miša, sine. Ajmo izađi, pazi, duga ideš si, pazi, duga ideš si. Ne. Jeli? Dobro, Tom, ajde. Bravo, malo. Nabrno, stani samo ti. Toma! Siniš u loptu. Ajde! Daj, udara! Bliže! Samo da te nešto... Što ne bljuje visko? Da zovem Mišu. Što mi ne zove pa kaži da ne mogu. Da igrač ovdje 10 minuta, jel? Nudi se! Ajmo Sinjo, još malo, Sinjo! Priđi na loptu, ne bježi od njega. Tako. Kruži, Vujke, kruži! Kruži, Sinjo! Mirno! Ajmo brzo nazad, Rabrane! Ajmo zavući, Đorđe, brzo tu loptu, bre! Ajmo igraj! Skoči jedan! Odlično, bravo! Sam, Laki! Ajmo nađi stan! Ajmo gazi to sad! Gazi si! Uf.
dobro je Laki, bravo. Nećemo da jedemo ništa izgleda. Što će da radimo? Ne tako ispjevamo. Sam, daj loptu dugo, bre. Ajmo, Laki, ja ću špio Daško. Ajmo. Stefan! Bravo Mirko! Kele, vas, čestitam Kele.